Си лъэпкъэгъу дыщэхэ, адыгэбзэ зыдогъащӏэ теплъэм фыкъеблагъэ. Адыгэбзэ зыдогъащӏэ теплъэм адыгэ тхыпкъэр ди лъапсэу зэдгъэщӏэнущ. Адыгэ тхыпкъэ 12 мэхъу. Тӏури дамыгъэу хэтщ. 12. Дыкъеджэмэ, А, А, Б, В, Г, Гу, Гъ, Гъу, Д, Дж, Дз, Е, Ё, Ж, Жъ, З, И, И, К, Ку, Кӏ, Кӏу, Къ, Къу, Кхъ, Кхъу, Л, Лъ, Лӏ, М, Н, О, П, Пӏ, Р, С, Т, Тӏ, У, Ф, Фӏ, Х, Ху, Хьэ, Хъ, Хъу, Ц, Цӏ, Ч, Щ, Щӏ, Ы, пхъашэ дамыгъэ, щабэ дамыгъэ, Ю, Я, Ы, У. Мыбдежым щытхэр япэщӏыкӏэ хъукӏэ-плъыкӏэу я цӏэхэр жытӏынщ. Гъуэжь, гъуэжь, щхъуантӏэ, щхъуантӏэ, тхьэмбылыфэ, тхьэмбылыфэ. Геометрие пкъыгъуэу жыпӏэмэ, плӏимэ кӏыхь, плӏимэ кӏыхь, химэ, химэ, хъурей, хъурей. Бжыгъэхэр къыжытӏэмэ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Адыгэ тхыпкъылъэм дыкъеджа иужьым, адыгэ тхыпкъылъэм ит тхыпкъэхэр адыгэ псалъэм къызэрыхыхьэ чэзум тету зэдгъэщӏэнщ. А, А, ар ину мыпхуэдэу дотх, цӏыкӏуу мыпхуэдэу дотх. А, А, къаз, къаз, пцӏащхъуэ, пцӏащхъуэ, цыжьдадэ, цыжьдадэ, У, У, ину мыпхуэдэу дотх, цӏыкӏууи мыпхуэдэу дотх. А, У, бзу, азбукэ, азбукэ, журнал, журнал, М, мыр ину мыпхуэдэу дотх, цӏыкӏуу мыпхуэдэу дотх. У, М, шыкӏуртӏым, шыкӏуртӏым, жызум, жызум, мамкъут, мамкъут, ау, ам, уа, ма, ам, ма, ау, уа, ум, му. Шыкӏуртӏымыр зиӏысыр къыжытӏэмэ, хуэхъурей щӏыкӏэу е пхъы теплъэ иӏэу шыкӏуртӏымейм къапыкӏэ жылэ. Хуэхъурей щӏыкӏэу е пхъы теплъэ иӏэу шыкӏуртӏымейм къапыкӏэ жылэ. Мэшбэв, мэшбэв, мышхумпӏэ, мышхумпӏэ. А, А, У, А, Д, Ар ину мыпхуэдэу дотх, цӏыкӏууи мыпхуэдэу дотх. Ам, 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 ам. Уа, уэ, уа, уэ. Матэ, уэ, ауэ, умэ, умэ. Аму, аму, му, аму. Ны. Ныр ину мыпхуэдэу дотх, цӏыкӏууи мыпхуэдэу дотх. У, мы, ны. На, нэ, ну. Нану, нунэ, нанэ. Хъэуан, хъыуан. Хъыуаным адрей и цӏэр фонащэ, фонащэ. Анэ, унэ, нанэ. Нэ, анэ, уэ, ауэ, мэ, умэ, анэ, нанэ, нану, нунэ, унэ, уанэ. Адыгэ тхыпкъылъэм тхыпкъэ инкӏэ къыщӏидзэхэр фӏэщыцӏэщ. Ры. Рыр ину мыпхуэдэу дотх, цӏыкӏууи мыпхуэдэу дотх ӏэрытхым. У, мы, ны, ры. Ра, ар, рэ, эр, ру, ур, уэ, ра. Хьэпшыр, хьэпшыр. Уэра, уэрам, уэр, уэм, марэ, Умар, Умар, мэ, тхылъ. Умар тхылъ йоджэ. Ар тхылъ йоджэ. Уэ тхылъ уоджэ. Жы, жы. Ину мыпхуэдэу дотх, цӏыкӏури мыпхуэдэу дотх. Жы. Щхьэмыж, щхьэмыж. Жа, жэ, жу, жьэ, жэп, жэр, жэн, жэщ, ажэ, жэм, жан, мажэ, мэж, Нуржан. Ныджы адыгэ тхыпкъылъэм чэзуурэ дыкъызэреджам хуэдэу, сурэткӏэ тщӏа адрей ди адыгэ тхыпкъылъэм деплъынщ. Мыбы дэтхэнэ зым сурэтыр итщ, сурэтым и цӏэр итщ, сурэтым и лъабжьэми псалъэ зэӏуха итщ. Ажэ, ажэ. Ажэр ӏуэм къокӏ. Ажэр ӏуэм къокӏ. Аму, аму. Амур бгылъэхэм къыщокӏ. Амур бгылъэхэм къыщокӏ. Абгъуэ, абгъуэ. Абгъуэм джэдыкӏиплӏ илъщ. Абгъуэм джэдыкӏиплӏ илъщ. Зы, тӏу, щы, плӏы. Адакъэ, адакъэ. Адакъэр маӏуэ. Адакъэр маӏуэ. Алэрыбгъу, алэрыбгъу. Алэрыбгъур цым къыхащӏыкӏ. Алэрыбгъур цым къыхащӏыкӏ. Анэ, анэ. Анэм и быным хуищӏэр фӏэмащӏэщ. Анэм и быным хуищӏэр фӏэмащӏэщ. Умэ, умэ. Умэкӏэ нартыхуи гуэдзи ягу. Умэкӏэ нартыхуи гуэдзи ягу. Уадэ, уадэ. И пщӏэншэу уадэ яӏэтыркъым. И пщӏэншэу уадэ яӏэтыркъым. Унэ, унэ. Унэ зиӏэм жьэгуи иӏэнущ. Унэ зиӏэм жьэгуи иӏэнущ. Уанэ, уанэ. Уанэм лӏы имысмэ, пхъэ такъырщ. Уанэм лӏы имысмэ, пхъэ такъырщ. Уэзджынэ, уэзджынэ. Еджапӏэм уэзджынэкӏэ драджэт. Еджапӏэм уэзджынэкӏэ драджэт. Мазэ, мазэ. Мазэр и нэкӏущ. Мазэр и нэкӏущ. Цӏыху нэфӏэгуфӏэ дахэм хужаӏэр. Цӏыху нэфӏэгуфӏэ дахэм хужаӏэр. Мастэ, мастэ. Мастэм ӏуданэ и гъусэмэщ щидыфыр. Мастэм ӏуданэ и гъусэмэщ щидыфыр. Мафӏэдз, мафӏэдз. Мафӏэдз димыӏэмэ, даурэт мафӏэ зэрытщӏынур? Мафӏэдз димыӏэмэ, даурэт мафӏэ зэрытщӏынур? Махуэ, махуэ. Махуэр дыгъэпсщ. Махуэр дыгъэпсщ. Махуэку, махуэку. Тхьэмахуэм и еплӏанэ махуэ. Тхьэмахуэм и махуэхэр къэдбжмэ, блыщхьэ, гъубж, бэрэжьей, махуэку, мэрем, щэбэт, тхьэмахуэ. Блыщхьэ, гъубж, бэрэжьей, махуэку, мэрем, щэбэт, тхьэмахуэ. Си лъэпкъэгъу дыщэхэ, адыгэбзэ зыдогъащӏэ лъэтеувэ дерсыр дыухащи, адрей дерсым Тхьэм узыншагъэрэ гуфӏэгъуэрэкӏэ дызэхуигъазэ.